ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanang, mabalin ka di nga umayak ag kuyakaw dito'y tersinam. Mabalin lata, Maray. Mayat ngamin ka, ti umay ag kuyakoy dito'y tersinam, maray. Ado ti makitam nga aglabas at at tao. Taigid nga min ti kalsada da iti tersina. Ado pa'y ti makita ana duma-duma alakom. Maray, ta kagatgatang ko dagiti lakaw. Adaw ti mabalin nga utangan. Anya, ulitom man timbaga, Maray. Kunak, adaw ti mabalin nga utangan. Apay, di mo makita da ita impigkat ko dita sangwa na ti tersinak. Anya da ito nakasurat dito'y. Basaem. Nakapsot dag iti matak, jak makita. Makitam to pa'y dagiti nagadoan lakok ang nakadisplay. Di mo kat mabasa da ita nakasurat ditan. Jak makabasa iti English. English ayama da ita. Jak makabasa iti Taghalaw. Ilocano ti pa nakaisurat da ita. Aya, anya ngay tinsura mo dita. Insurat ko dita bawal ti umutang. Kan? Day talaeng, awan tuloy nan. Ababa, tapno nalaka maawatan na kiti bumarangay, anausem nga umutang ngam saan damat nga rod akaya ti agbayad. Dagita ngay akaruba. Ay bawal ti umutang lata oray karuba. Oray kumaram saan na mabalay. Awon gayam, inayon ko nga isurat dita, bawal ti umutang nang rona dagiti kukumarek. Nunay kamutin mare. Pumanawak man langay. Sa dino ti papanam, Mapanak ijay balay da maribanang. Diyak kaya tagistambay dito'y tirsinam. Nagadumatan ti bawal. Maribanang. apay Maray. Mabalin ti umay agkuyakaw dito'y balayaw. Ay katun Apay, awan ti pagkuyakuyam ijay balayaw. Makauma mo't ijay balay. Sa bagay mo't kit di Ijay mo't tersina ni Marikwanang. Nagadumatan ti bawal. Anya ngay dagita abawal. Bawal ti umutang. Talaga abawal kanon. Wen, madamdama, ibawal nanti agtugaw ijay tersina na. Ay, awanen ati gumatang, nuuray day takat ibawal na. Wen nga rod maray. Ay, maray. Nagmayatan dagito'y mulam amarunggay. Ay, wen amare. Nagbiit nga rod adim makkel da. Ay, mabalinti dumawat, maray. Ay katuen dumawat kalatan. Dumagayam ti madawat amasida dito'y balaya. Wen, adda marunggay, adda pay mulak nga okra, kanda dumapay. Nay, adupay gayam ti taraken mo amanaw. Ay, dagita ti saan mabalin adawata, mare. Dagijay ngay patak. Agtaraken kamet mabalin ayamet dumawat kalatan iti tarakan. Ayun anya. Ay, kunak ano mabalin adawaten dagita. Saan magayam? Tagkuy-kuya-kuy lang da pare ba dong kan maretuyang iji balay da. Katwan, at dadalaang ijay sirok ti kayo di tarubayan da nga agtugtugaw. Sa ka umay da pa dumawat iti si da marunggay dito'y balay. Ay, sadot da nga rod nga agmula. Kaya't dapat ti dumawat iti manok kan pataw. Wen nga rod Surwak man ida nga agtrabaho. Tapno saan da nga agdadawat latan. sapay la kuma. Tamasuruam dagita alakay ken baked. Manon ti limabas akaruba dita kalsada to yan. Sa nga pulo da aminan. Talo alakay. Upat abakot. Talo ababalasang. Mabilang takit amin na lumabas dita kalsada. Tadata lang nito yung agtugtugan. Nay, da kapitan ken maribanang. Nay, nakaigam na may titiwalays kan panabas. Adan samet mapandalinisan. Kita intaman, nuwan niya taramidin da.
Nay, aglinis damot di taigid ti kalsada. Ay, wen. Tabasan mo ni parenting nagitiruat. Walisan mo ni Maribanang nagitiruat. Apay ngay nga tangar aramiden da ta. Kit nagagit damit Ay, buyaan taman no anya ti aramiden da. Wait, si puta man na laing tuya. Mayat yar aramiden nyo, Maribanang. Wen, Maray. Tapno makita dagiti tattao ket bareng tuladen da. Kaslangarod kayat ko atuladan, ta kitaam da iti arubayak nakaruruot. Ay ket linisam Uwan man ngagpaysa. Samon tumulaan no anya ti kayat mo nga imula. Wan, Maray. Day tati aramida. Na, uray ni Marikwanang aglinlinis meten iti arubayan na. Tinulad na da parenting kan Maribanang. Anya ngayon ti mapaspasamak dito kabildatan. Apay, di ka umapal. Anya ko mati apalak. Kita mo da ito'y arubayan ta. Nagpuskol, tiruot na. Bayam. Agbalin to nakabakiran. Kit no mapasamak da ita. Agyan taon dagiti ulag ditaw. Ayun anya. Iso na sayat, sano tuladin tamot aramidin da tuyang. Di santan ama kapagkuya ka, oy. Ay kitagkuya ko'y tantua, intun malpas ti panaglinis ta. Bala, ingkang aruden irwar je panabas. Wait, inakalayan ay. Taalaak mo't je walays. Pinalinisan ay, ti aglawlaw. Kita ang banang. Itinulad datan dagiti kaarubata. Ni Marikwanang, linlinisan nante arubayan na. Kinuura da paribadong kon marituyang. Aglinlinis dan. Wen nga rod, mayat akitaan. Nalinis ton ti entero a barangay. Wen magsimula moten iti kayat na nga imula. Ay, nasken anayunan ta dagiti imula ta anateng inteng. Tapno umaylat ta mangala dagiti kaaruba. Ewan, umay mangala ti mangaya. Ano ti makunam tuyang? Ay, nagmayat gayam no nalinis ti arubayan, anya. Mulaan tamot tan itinatnateng. Tamno saan ta nagumatang. Ay, katun na. Maya, tatinulad na da parenteng kan Maribanang. Wan, saan akon ama pandumaw dawat itinateng amula ni Maribanang. Uy na, saan ay? Masitas mo gayam ti kayat mo nga imula dito arubayan mau Marikwanang. Wan gagangay iti balasang. Baak ko na mo't Apay amasapol mo anayunan iti baak. Baak abalasang may mayat na din kang. Isulat ta? Ano iso ti kayat mo? Adda makasirpat kan abarong maray. Gapo ka dagiti masitas amulam. Sapay ko ma. Agsabong da aminin dagito'y masitas mo. Ay nagmayate na kitaan ti aglawlaw dito'y tersina maray. Adda lang arod na pintas abaa. Kan adupay na pintas amula na. Ay saus, may mayat manad. Ay! Ada season mi ita iji barangay haul banang. Ay ket masapul nga rod nga agdigos ka. Nakadigosak matin. Agudong akmet intun madamdama. Awan nga rod agbati dito'y balay. Ay ket ilakuntun Awan matkit dit takawan da dito'y Ay, wen Hanggang ti pampanunutak. Awan ti mangkita kadagiti imbulmula ta. Isa naman ano dagita. Sino nga ti mang perday. Pagalalaan ti sidaan dagiti kaaruba. Badong, agring ka. Badong. Di naman ringay. Adda mang mangagaw. Awan may timangag ka. Adda uni ti kalday. Mada siguro karubang agparpartitikal di nga. Kaslamat ijay arubayan ti ayan na. Ija arubayan. Wan! Ay sus, dagiti mula tanatay. Inta kitay.
Ay, nahaawanan ba daw? Sayang lang ti bannog ta naglinlinis kan nagmulmula. Kinanan dagiti lima nagdadakkel akalding dagiti mulata na tay. Agsabong da pa yan. Asino nga iti making kalding dagita? Tiliwuntan sanjay may sa tapulpugan ta. Sukat dagiti kinanda amula ta. Heh, kunang tumanan ni parente nga dakas tagtiliw iti saan namot atarakain. Sa bagay mo't kit di ah. Ay, nas ka na makadanon daytoy kundi parenteng. Saan na mabalin daytoy tuyang? Ay, una yan. Awanan dagiti mulak amasitas marituyang. Sapay agsabsabong dan. Wun nga rod maray. Kunak man no gapo ka dagiti mulam amasitas kat makasirpat kan iti mga sawa kan ka. Ay, day tamat nga ron tinamnamak. Kindan mo't dagiti kaldeng dagiti mulak. Oray dagiti mula may kinibadong ka umaray. Kinan dagita lima akaldain. Ti question, asino ti akin kaldeng kadagita? Ay, naibusen dagiti mula taan at nateng inteng. Kinan amin dagiti kaldeng. Ay, nakigtutak nga ron ita si Mang Peta. Kunakit. Apay ang naibos ti bulong dagiti mula mi kanibanang kunak. Ay, win nga rod. Ay, saan mabalin ti kastoy anapasamak? Nagrigat ti agmula, tapno dadaulan lang dagiti kaldeng, no asino man ti akin kaldeng kadagijay. Ay, asino nga tanga agpaiso ay ti aking kalday. Pinalubusan dagit din dagiti tarakenda, amang dadaal kadagiti mula tayaw. Ay, takwatag tuman no asino ti aking kalding. Rumbang lang inteng, kat no asino man ti akin kaldeng, nasken amadusa. Sige, kalding ataraken kaw. Agbusog kayo kadagiti makitayo akayat yo kanain. Nagado ti mabalin nyo akanan iti aglawlaw ti kabildaran. Day, nagaduman na kalding mau. Ay, taraken ko amin dagita tataba daw. Nagadua talaga ah. Nagluluumag na pa ya. Uy nga lang, makapaapala. Eh, nagmayat niya. Naglulumag na. Ado pa'y ti makanda arot dito aglawlaw ti kabildatan. Ay nagmayatay. Talaga amayat Katawa ka pa ilang ah. Nagkatawa ka mga minano kaya mo ti agkatawa. Dim ay amaw, adagita kalding mau, tinangperdi ti mula may. Oho! Samit! Mabain dagito kalding ko amangan iti mula ti akin mula. Kasano ko mamabayin da? Apay, adanakam daya. Tataba daw. Sakbay nga ibulos ko ida. Bagbagak ida. Kunak, adi damang mangan iti mula dagiti tattaaw. Kay, sinuro da ka. Siguro ta natulnog mo dagito itarakang kaw. Natulnog gayam eh. Amom ka day, akin nan dagiti kalding mo, dagiti mulmula may. Di kayo mo magsasaw iti kasta. Agsabsabo nga, dagiti mula may. Ngam kinandamay. Awan imbati da, pulos. Panagkunak, natulnog dagiti tarakang kaw tataba daw. Iso di ka agsasaw iti kasta. Nita, Saan apundo dagiti ibagbagayaw? apay, saan ka mamatay? Bitugang kansan ah. Na? Sana? Kakaiso na, nagmula kami kanituyang kaw. Napanmuki di impakan ka na kita tarakin man. Kwa, saan to na maulit? Rumbag lang. Napanog ako. Ay, apo kapitan! Woo! Woo! Apay, asino ti tartarayam? Ay, kwa kapitan. Asino ti kabutag mao? Ay, kwa ni tatabadong kapitan. Na, kinusap-sapulin na ka. Ha? Apay ka na kapitan? Dagijay ka nung amin kalding mao, tinangan ka dagiti mula may anat na tayong. Ha? Isu akas dusam. Sukatam amin dagiti kinan ti kalding mo amulamay. Nay, nagadungay ti sukatak. Mabalin ngagmulta alatang kapitan. Sukatak langan iti kaldeng dagiti naperdi amula. Naa, apay mula ay dagiti kaldeng. Nay,
Uray gayam sika ket addamot kalding maud maray. Wan, Mare. Sukat di kinanda amasetas ko. Uray da kami maray. Addamot may sa kalding may ang nakapagod ijay balay may. Sukat metlaeng jay mula mi ang inalngal dagita akalding. Uray sada kapitan, kat adamat kalding da. Agmula kamin tumanan kin ni badong ka. Sana balay, tawanan ti kalding amangan kadagiti mula may. Tay bawalan ni kapitan nga dagwalang-walang akaldaing dito kabildatan. Rombang laeng, Mare. Ay, kabaranggayan, nutarakan, aywanan, kat ibaod kan ikulong no kasapulan. Tapno saan a perwisyo, kadagiti kabaranggayan. Ngam sakbay na kaya't may mga nakablaawan ni Madam Jovita Soriano, ditadakkan walayan bagulin la Union. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.